Põhja-Eesti Regionaalhaigla EMO-sse jõuab iga kuu keskmiselt 3 inimest, kes on koerte rünnaku ohvriks langenud. Suveperioodil on neid rohkem. Enam kui pooltel juhtudel on inimest rünnanud enda koer. Tüüpilisemad on käevigastused ja puusa piirkonna vigastused. Laste puhul on esinenud sellised üksikud elohlikud vigastused ja lausa traagilised juhtumid ka läbi aastat olnud. Mupo sõnul on tänavu Tallinnas koerte rünnakute osas alustatud 32 väärteomenetlust. Valdav osa ründeid on toime pandud teiste koerte suhtes. Sellised, kus reaalselt tekitatakse siukseid raskemaid vigastusi inimesele, on pigem vähe. On olnud siukeseid juhuseid ka, kus tegelikult loomaomanik on teinud endast kõik oleneva, et koer kedagi ei vigastaks, et on ta rihma otsas olnud ja inimese enda teadmatusest minnakse lihtsalt juurde. Ei aksepteerita seda, et koeraomanik ütleb ära tule. Et konkreetselt on ühe joobes naisterahva näide, siis kellele rihmastatud koeraomanik ütles, et ära palun tule. Ja tema oli ikkagi veendunud, et on vaja koera juurde minna ja koer ründastada. Olukordi, kus koerad linnapildis ilma omanikuta ringi jooksevad, näeb täna Tallinnas pigem harva. Enamasti ründavad koerad inimest, aga inimese enda hooletusest või teadmatusest tingituna. Seal põhjuseid võib olla väga mitmeid. See on tegelikult harv nähtus. Tegelikult enamus koeri pigem väldivad konflikti. Et koerad võivad rünnata siis, kui ongi, nad tunnevad ennast ohustatuna. See on kõige põhilisem põhjus. Samuti kallistamine ja musitamine, mis on inimestele ju nii loomulik viis enda nagu armastust väljendada. Ja siis ka igasugused äkilised liigutused ja laste puhul näiteks jooksmine. Koeral ei tohiks kunagi ka pingsalt silma vaadata. Eriti tuleb seda vältida võõraste koerte puhul. Üle 20 aasta koerte koolitajana tegutsenud Emma Jägeri sõnul ei saa tuua välja ohtlike ja vähemohtlike tõuge. Kõik sõltub inimesest, kes on koera omanik. Inimese vastutus on jälgida, et koer oleks kontrollitud, eelkõige koolitatud ka, jah, aga eelkõige kontrollitud ja järelvalve all ja suunatud. Et see on kõige olulisem. Iga koeraomanik võiks juba kutsika eas koeraga koerte kooli minna, et õppida tundma oma koera kehakeelt. Kõige suurem põhjus, miks inimesed ja koerad konflikti satuvad, on just see, et inimesed ei oska lugeda oma koera kehakeelt. Kaos on kallinenud sedavõrd, et diisliga töötavad bussid kulutavad täna sõidule vähem. 1 kilomeetri hind on gaasiga 77 senti, diisliga 51 senti. Kuidas see mõjutab edaspidi Tallinna ühistransporti? No eeskätt tähendab see loomulikult lisakulusid. Ehk meie eesmärk on säilitada maksimaalsel määral tänane ühistranspordi võrgustik ja liinimaht. Aga peab arvestama, et kütusinnad on 20% kallinenud, mis tähendab otseselt ka ühistranspordi ülalpidamise kulude kasvu. Tartu on hakanud kaaluma tasuta transportist loobumist. Tallinn seda teed ei lähe. Tallinlased on üha enam hakanud ühistransporti kasutama, sest autokütuse hind annab tunda. Kui eelmine aasta oli küll poolenisti veel selline COVID-i aasta, sõitis kuskil 73-74 miljonit reisijad, siis kui prognoos selleks aastaks oli, et on 90 miljonit, siis me täna ikkagi liigume graafikus, kus Tallinnas on 100 miljonit reisijad. Tanel Kiik on ühistransportile küsinud lisaraha juba selle aasta eelarvest ning ka järgmise aasta eelarves on vastav summa ühistransportile kasvanud. Lisaks on vaja teha ka investeeringuid bussipargi uuendamiseks. Gaasibuss on täna oluliselt kallim või praegu oluliselt kallim kui diiselkütusega busside kasutamine. Ehk mõne võrra tuleb siin teha võib-olla korrektsioone. Ehk vähemalt ajutiselt sellel talveperioodil kasutada paralleelselt ka diiselkütusel sõitvaid busse, et kokkuvõttes tagad teenuse kättesaadavam ja mõistlikum hind, aga pikemas vaates siiski me liigume rohe sõbraliku liini transporti suunas, ehk eelistame elektri transporti, on ta tramm, akutrollid, elektribussid ning ka gaasibusside kasutamist. Seega jätkab Tallinn liikumist rohelisema linna poole ja teeb endast oleneva ka elektribusside ostmiseks. Tallinna lennujaama eesmärgiks on olla aastaks 2030 süsiniku neutraalne lennujaam. Tallinna lennujaam tähistas täna sünnipäeva ning avas sel puhul järgmise päikesepargi. Lennujaama päikesepargid toodavad juba täna keskmiselt 14% tarbitavast elektrist. Aastaks 2024 soovitakse jõuda 40%, aastaks 2030 aga 100%. Tartus ja Pärnus saavad ka korralikud pargid valmis veel järgmise aasta esimeseks kvartaliks.
Nii et noh, see on esimene suur samm ja see järel on meil siis teha üks päris suur samm sealt veel edasi ja selle kallal me juba täna töötame, kus siis ongi Pärnus ja tegelikult Tartus veel päris suuremahulised plaanid meil. Nii et kui need plaanid saavad realiseeritud, siis pärast seda me oleme juba põhimõtteliselt selle 100% juures 2030. Ja. Tulevikus liiguvad kõik lennukite ja reisijate teenindamiseks vajalikud sõidukid lennujaama territooriumil elektri, aga ilmselt ka vesiniku jõul. Juba täna kasutatakse elektrilisi lennukite puksiiri ja laadurit ning elektrilisi tõukerattaid. Päikese pargi rajamisega oleks võinud ju alustada juba 10 aastat tagasi. See päris nii lihtne ei ole, et ka näiteks need samad päikesepaneelid, mis siin on, et kuna me asume lennujaamas, siis see ohutus on väga tähtis, et päikesepaneelid ei tohiks ka peegeldada valgus siis lennukitele, mis siis seab lennundusohtu. Et näiteks 10 aastat tagasi sellised päikesepaneele veel ei olnud, et see on pigem ikkagi see viimase aastate trend. Aastaks 2030 loodetakse toota lennujaamas juba rohkem elektrienergiat kui tarbitakse. Ettevõtted, kes pole 2030. aastaks oma keskkonna mõju vähendanud, on konkurentsist väljas, lisas Tallinna lennujaama juhatuse esimees Riivo Tuvike. Roheenergiale lähevad üle ka teised Eestis asuvad lennujaamad. Tartu Ülikooli väärikate ülikool Tallinnas alustas taas uut õppeaastat. Suurt huvi enda harimise vastu näitas ka pikaks kujunenud järjekord Vene kultuurikeskuses registreerimislaua juures. Käin juba mitmendat aastat. Miks te tulete siia? Et targemaks saada, oma aega ilusasti veeta. Peab ju jalutama käima sellise seas, nagu me oleme. Ma juba 4. aastat käin siin. Ikka kuulate ja ennast veidi harida sellega. Tallinnast on väga palju loengud olnud, tutvustatakse ja siis meditsiinilisi ja kõik asjad. Avaloengus räägite eakatele tervisest, mikrobiootast ja mikroobidest ning pikaealisusest. Selgused kõige taga on kiudainerikas toitumine ning lapsepõlvest alguse saanud õiged toitumisharjumused. Oma mikroobikoostust me saame natuke muuta oma keskkonnaga, oma toitumisharjumustega ja mõnes mõttes nagu öeldakse seda, et üks on meie kronoloogiline vanus ja teine on bioloogiline vanus, et me saame seda bioloogilist vanust endal natuke nooremaks teha kindlasti. Toitumisega. Loengu teemade valik on kokku pandud just selliselt, et kõnetaks võimalikult erinevate huvidega inimesi. Sügissemestril on tulemas loengud teatrist, tantsimisest ja tehisintellektist. Kevadel keskendutakse rohkem keskkonnateemadele. Mis need põhjused võivad olla? Miks ta nii populaarne on see, et inimene vajab intellektuaalset väljakutset, ta vajab tegevust. See on ajule huvitav, see on ühtlasi ka ajaveetmise võimalus. See on võimalus inimestega kokku saada, suhelda, sarnaste huvidega inimestega ja niimoodi oma maailmapiirte natuke avardada. Tahan elada ja huvitavalt elada. Ja siin on huvitav ja siin saab teadmisi. Järgmine loeng väärikate ülikoolis Tallinnas on 11. oktoobril ja siis räägitakse uutes suundades teatris. Loengutes osalemiseks on vajalik ette registreerida. Harku järveäärsel alal said hukka 5 mesiniku mesilaspered. Üle mitmekümne tarutäie mesilasi läks loojakarja mürgise fipronili ehk putuka mürgi tõttu. Hukkunud mesilasi oli kokku miljoneid. Suurim kadu oli 17 mesilasperet. Kahju on kokku mitukümmend tuhat eurot. Kui ma siit Sassiaanilt koju jõudsin, siis ma läksin vaatasin, sest et, no, ma olin enda pannud tähele, et osa mesilasi peab ennast kuidagi nagu kummaliselt üleval. Ja siis selgus, et mul oli nagu ka üks pere juba sisuliselt õhtal ja ühes oli noh, nii-öelda see käitumine kummaline, no praeguseks on mõlemad lennu, eks ole. Ise me avastasime seda mesilasi kokku pannes, et väga palju mesilasi oli ootamatult nagu hukkunud, et arude põhjad olid mesilasi täis, surnud mesilasi täis, et asimsooga ei osanud nagu muud midagi mõelda, kui et kuumusest tuleneb mingisugune umistus tekinud ja on nagu lämbunud. Summad on päris suured, et aga siin kümnetes tuhandetes võib-olla kokku võib-olla. Mesinik Jaak Lokil hukkus 2 mesilasperet, Erki Naumanisel 5 ja Veiko Toomingal 8. Surnud mesilased pandi komposti, tarud puhastati. Uurimisel selgus, et nende surma võis põhjustada sipelgamürk, mida keegi oli valesti kasutanud. Ainukene juhtlõng, mis meil on öelda siis siit üles korjatud, on see, et see toimeaine sisaldub sipelgatõrje vahendites.
ja kuna piirkond on selline, kus on ka palju sellised eramajapidamisi, siis on tõenäoline, et on kasutatud tõrjevahendid selliselt, kus ei ole järgitud päriselt neid eeskirju, mis on siis seal kirjas olnud. Sipelgapulber ei kujuta endast mesilastele mingit ohtu, aga selle vedeldamine meelitab ka mesilasi ligi ja see saab neile saatuslikuks. See on niisugune mürk, mida põhimõtteliselt võib pulbrina puistada. Ja siis pakub ta huvi ainult sipelgatele, aga pulbril ei ole nii kõva lõhna, sest tal on nii-öelda atraktantiks on tal suhkur. Viimastel aastatel pole mesilasi pestitsiidide kasutamise tõttu hukkunud. Paraku sisaldavad sipelgamürgid ka mesilastele mürgist fipronili. Selle kasutamist on aga väga raske takkajärgi kindlaks teha. Seepärast paluvad mesinikud inimestele selgitada sipelgamürgi valesti kasutamise ohtusid.